Абри аҩнаҭа аԥшәма Ролан Занҭариа инхамҩа улаԥш аадхаратә иԥшӡоуп, еиҿкаауп. Ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, ичеиџьыка ҭбаауп, асас изы ишә-игәашә аартуп. Аха ҳара уахь ҳнеира даҽакы иазкын. Иара инапала иҟаиҵоит Гәдоуҭа араион анҭыҵгьы абыргцәа ҳаҭыр ду зқәырҵо алабашьақәа. Иахьа издыруа маҷзар ҟалап урҭ рыхкқәа шырацәоу. Абри ухәаԥшуазар, ахьча илабашьа. Ахьча. Ахьча арахә дрыцми? Ҳҳәап, унеит, уара акы ааухәар уҭахуп. Иҟаиҵои, дыҩны дашьҭалан изкӡом. Аха ирахә дрышьҭалоуп, идыруеит азыҳәа, ашьшьыҳәа иҿынарханы ашьапы нҭаршәны. Ара ашьапы лбжьаиршәт. Даахан иааикуеит уара иуҭаху. Аригьы, абригьы рҵакы акоуп. Рҵакы акоуп, аха излеиԥшми? Алабашьа ианакәызаалакгьы ажәытәангьы убыс рҳәон, уаҳаҭыр ыҟазар, ужәлар рҿы, уааԥсара ыҟазар, ужәра, егьи ҳарамымкәа зегь рыла ԥсы ухазны уҟазар, дад, алабашьа акразин умоуп ҳәа уарҳәон. Ус иҟан, ус иҟоуп иахьагьы. Ари нас ҽык заҳаҭыр ҳаракуп. Рыҩбагьы абри иахыркуа абзиараҿы. Избан акәзар, ҽырбагоуп. Акы, аԥсақәа хоуп. Анагьы аԥсақәа, аригьы аԥса хоуп, аригьы аԥса хоуп. Абарҭ рыҩбагьы аӡәытәан аԥсуаа зегьы абас иҟаз акәын алабашьа ирымаз. Атамҟақәа шыҟаз гәымдыруеи, ҩбала ихаз убыс абри акәын иҟан. Нас ишааиуаз, ҳаҭыр змаз ауааԥсыра абри иахаргыланы абас иҟарҵеит, абри иаҳаҭыр ыҟоуп, абри иаҳа ахьӡ-аԥша амоуп ҳәан, абас иҟарҵеит. Рыҩбагьы абзиараҿоуп иахыркуа. Ҭаца дааргама, егьи мҳәаагара ыҟоума, чара ыҟоума, џьара итәылара бзиарак ыҟоума, азин имоуп иԥсы икны ацара. Ари нас ахырҩынтәы хагылоуп, ашәарыцаҩ ишәақь нықәын дхысуеит, уи аҵакы жәдыруеит зегьы, уи ауп алабашьа зызку. Абри алабашьа егьырҭ излареиԥшым, рыӡынтәгьы ацқәа рымоуп, иҟаҵоуп, егьиуп, аха абри ацәгьараҿоуп ихыркуа. Уара аԥса хаӡами? Аԥса хаӡам, мамоу. Уажәы иаҳҳәап, ԥсрак аҿы угылазар, астол адыргылозар, зықәырӷәӷәа дыҟазар, абри икызароуп. Аԥса хаӡам. Аԥса ҽырбагьым иара. Аԥсаҿы уцоит, уара уҽырбома? Ҭаҳмадоуп, нас ари икуп. Аҿы зҟьаҟьеи? Ари аӡын лабашьа. Асы анышьҭоу? Ааи. Алабашьа укуп, уцоуп, амҩа уқәуп, аха хәыҷык асы рацәаны илеизар, ма џьара амҩа уацыԥхьаӡар, саабӷьаҭны амҩахәасҭа алганы иааҟаҵаны, егьлабашьоуп, егьи умҩагьы ҟанаҵоит. Ролан иара убас иҳаиҳәеит алабашьақәа злеихо иарбан ҵлахкқәоу. Еиҳарак ашәҵла. Абыржәы абас, нас, ана, абгыӡара, абгарыз. Маруга абарҭ рҭеубақәа роуп ара. Ара аҳәызба, иахьӡ иашьа лашьын, ажьаҳәа, ахьарх, аԥхаҳә. Абри зегьы ԥхаҳәла иҟауҵароуп. Абас мацара утәаны абри кылугароуп. Нас ари ара уақәшәароуп, ара еизеиԥшны иҩеироуп. Ас ҟаҵацыԥхьаӡа, иара агарагьы мариоуп џьушьа. Абас мацара иҟауҵоит, уахәаԥшуеит. Амцхә иуцәахаргьы ԥшӡахаӡом, иахәҭоу аиуроуп. Ари макьана иабаҟоу, даҽа нацкьыск амхтәуп. Иазгәаҭатәуп ихы ишеимырхәо ҳаамҭазтәи атехника. Алабашьақәа рыҟаҵараан дықәныҟәоит ашәышықәсақәа раԥхьа иҟаз атрадициа: аиха, аҵәымҟа, аҳәызба, ақлыбо ҳәа амыругақәа. Иахьатәи аамҭа мыругас иҟоу зегьы ыҟоуп. Аха сара алабашьа аныҟасҵо абра иубо. Ажьаҳәа абра иҟоуп, ахьархь абра иҟоуп, аҵәымҟа абра иҟоуп, аԥхаҳәқәа абра иҟоуп, аихақәа рыхԥагьы убоит, аҳәызбақәа убоит, ашьалашьынқәа убоит. Абри ауп сара иахьа напыла мацароуп ишыҟасҵо. Алабашьа ихааны иҟауҵар иауӡом. Избан акәзар, арӷьа зынхуҵалакгьы аҽзарӷәӷәаӡом, иԥҵарауеит. Агәыӷра ыҟоуп, Роланд иҿыԥшуа иус имаздо аҿар ҟалап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.